Soovin kõigile õnnistatud pühapäeva. Täna kuuleme esimese kristliku koguduse sünnist Euroopas ja see on kirjeldatud meile Apostlitegude raamatus 16. peatükis. Ja ma loen selle osa meile. Ja Paulus nägi öösel nägemuse, üks Makedoonia mees seisis ja palus teda, tule meie juurde Makedooniasse ja aita meid. Kui ta oli seda nägemust näinud, püüdsime kohe minna Makedooniasse, olles veendunud, et Issand on meid kutsunud neile evangeeliumi kuulutama. Siis me purjetasime Troasest välja ja tulime otse teed Samotraakesse, järgmisel päeval aga Neapolisse ja seal Filippisse, mis on tähtsem linn tolles Makedoonia osas, Rooma koloonia. Selles linnas me viibisime mõned päevad ja hingemispäeval me läksime linna väravast välja jõe äärde, kus me arvasime olevat palvepaiga. Me istusime maha ja rääkisime kokku tulnud naistega. Ka üks jumala kartlik naine Lüüdia nimi purpuri müüja Teotiira linnast kuulas ning Issand avas tema südame, nii et ta pani tähele, mida Paulus rääkis. Aga kui Lüüdia ja ta pere olid ristitud, palusta meid, tulge minu kotta ja jääge sinna, kui te arvate, et ma olen ustav Issandale. Ja ta käis meile peale. Aamen. See on Jumala sõna. Ja nagu näete, see avaneb kahes perspektiivis. Ühest küljest apostel Pauluse ja tema kaaslaste perspektiiv ja teisest küljest purpürmüüja Lüüdia vaatenurk. Mõlemad vaatenurkad kõnetavad meid. Paulus oli teel, et kinnitada juba rajatud kogudusi, kuid sellel teekonnal on hetki, kus nii-öelda tuul puhub vastu. Ja oli vaja peatuda, et uut selgust oodata. Seekord antakse see unes. Troas näeb Paulus unes, et üks Makedoonia mees seisis ja palus teda tule meie juurde Makedooniasse ja aita meid. Apostel on sõnakuulelik ja nii ta jõuabki Filippisse. Senised plaanid nii-öelda kripsutatakse läbi, sest koguduste Issandal on teised ja palju suuremad plaanid. Paulus pole ainult unenägude ja ilmutuste mees, peab ütlema, vaid ta on ka Jumalale sõnakuulelik sulane. No mis linn see Filippi siis oli, kus ta oli sattunud? Filippi oli Rooma koloonia. Keiser Augustus oli seal sõjaveteranidele ja nende perekondadele maju ja maid jaganud. Seda jumalakartlikku elementi seal ei olnud, nii et sünagoogi ega palvekoda nii-öelda ei olnud. Seal polnud ilmselt ka muid niisugused kooskäimise paiku, aga üks oli, et vagad kogunesid jõe äärde palvele. Koht, kus apostel arvas, et seal võiks leida ka palvetajaid. Miks? Sest vee lähedus lihtsustas käsuõpetuses ette nähtud puhastusriituste läbiviimist. Nii seab apostelgi oma kaaslastega samud jõe äärde. Seal on aga üksnes naised kogunenud. Nägemuses oli ilmunud mees, aga kohal olid ainult naised. Ometi istub apostel maha ja hakkab õpetama. Sõnast maha istuma, katisantes, tuleb sõna katehees, mida me kiriklikus keeles kasutame, usu õpetamine. Nüüd on hetk, kus võiksime toimuvalt vaadelda ka kuulete seisukohalt. Me kohtame siin rikast, edukat, töökat, ärinaist, Lüüdiat. Ehk eestipäraselt Liidiat. Tema oli just ärilistel põhjustel ilmselt Filippi linna sattunud, sest on öeldud, et ta tegelikult oli Tüatiirast pärit, kuid kui hingamispäev
kätte jõudis, otsustas ta ärist puhata ja palvetama minna. Kuid palve asemel sai teekond ja seekord ka jutlust kuulata. Sõna ütleb lüüd ja purpuri müüja Tiira linnast kuulas jutlust. Kas me kuuleme, mida me kuuleme? Kas me kuulame, mida me kuuleme? Või kuidas on? Lüüd ja kuulas sõnumit Kristusest, Jeesusest, kes tema eest oli surnud ja tema patud lunastanud. Ja on öeldud, tema südame avas issand. Nii lihtne oligi saada kristlaseks. Paulus ütleb Rooma kirja 10. peatükis 10. salmist, sest südamega usutakse õiguseks, suuga aga tunnistatakse päästeks. Lüüdjat ei rahuldunud rikkus ja edu. Ta tuli palvetama, sest ta otsis Jumalat. Inimene on loodud oma loojaga elama, nagu lind lendama, nagu kala ujuma, nagu lill vajab päikest ja laps armastust, nii vajab inimene Jumalat. Selle avatuse märgiks, mis lüüdja südames on, laseb ta ise ennast ja oma peret ristida. Ja kui see oli toimunud, ütleb ta, tulge minu poole ja jääge sinna, kui te otsustate, et ma olen ustav issandale. Õnnistegija ei tulnud mitte ainult tema enda südamesse, mitte ka tema peresse, vaid ka kogu tema tervesse kodusse. Ka tema maja kuulus nüüd kogudusele, issandale. Siien oli lüüdja kodu olnud heaolu ja ühiskonniku positsiooni sümbol. Nüüd sai sellest ka püha paik issandale ja tema rahvale. Nii lihtne ongi ristiusu algus Euroopas. Sama lihtne on see minu ja sinu elus. Ole õnnistatud ja julge. Palvetagem. Issand, me täname sind sõna eest, mis julgustab meid sinu tahet täitma. Sõna eest, mis näitas, kuidas, kui lihtne on sind vastu võtta. Õnnista meie kodusi, õnnista neid, kes on teel, põgenemas, üksinduses, varja ja hoia meid. Aamen.